Ykkur hérna hjartalega velkomið að ganga hérna og upplega okkur sem Hollywoodstjörnur hérna, fara til dæmis á kamarinn sem vatnslaus, það svona svo Hollywood. Draumurinn að þetta verði fyrir íslenska kvikmyndagerð og vonandi íslenska menningu, myndlist, tónlist, að hérna verði rými fyrir alla til að vinna saman. Þótt að ég sé einhverju leyti fronturinn á þessu, þá minn stóri draumur að hérna verði íslensk kvikmyndalist öll saman komin. Og ég held að það sé alveg mögulegt og 9 tímar framöndan. Baltasar Kormákur og Reykjavík Studios opnuðu formlega nýtt kvikmyndaver í Gufunesi á sumardaginn 1. En tökur á annarri syrpu ófærðar hafa staðið þar yfir að undanförnu. Ég spurði Baltasar hvernig hann sæi fyrir sér reksturinn á þessari stóru aðstöðu. Ég að taka hérna að vera áhættu að fara í þetta. Ég búin að fjárfesta fleiri milljónir í þessu hluta. En, þú veist, vonin er von tapar, skilur við. Og ég hef trú á því að þetta sé hægt í dag. Ég efaðist þetta aldamótin. Þetta held ég að hefði ekki verið rekstrað grundvöllur fyrir svona. Ég hef svo alltaf talið að það þyrfti að vera innan borgarmarkanna. Þetta væri mögulegt. Upp á alla þjónustu og upp á raun og veru aðdraftsdraf. Ég held að líka, nú fyrirtækið mitt, Reykjavík Studios, farið að framleiða það mikið að við getum á stórum hluta fylgt í þetta sjálf. Þannig að það ekki enda markið, en þannig að ég er svona búin að hugsa að ég sé svona fyrir endan á þessu. Ég sé möguleikann á hvernig þetta getur gengið. Við erum að halda verðum niður, við erum að sanngjarnari verðum til þess að íslenska bransi geti starfað. Ég hef alltaf verið talsmaður fyrir því. Og ég rak náttúrulega stúdíó, mikið minna hérna út í Óskarsdala. Og það var alveg nýtt. Það var nógu ódýrt fyrir íslenska bransa. Þannig að við þurfum að vera sveigjanlegir í verðum og reyna að finna leiðir til þess að fólk geti inn í hérna. Og svo kemur svona icing on the cake eða koma stór verkefni. Og þetta líka, eins og ég held að sé að gerast náttúrulega, og fyrirspurnir frá okkur í fyrirtækjum, 100 daga sjút frá okkur í stóru verkefni auðvitað, 2 fyrirtæki sem að gera keppast verkefni, ég veit ekki hvað verkefni þetta En þá þetta orðið tálbeita fyrir True North eða Sagafilm eða hvern sem að gera þetta til þess að laða sér verkefni og halda þeim lengur í landi. Þannig að það kannski verið veikleiki okkar, þeir koma hérna og taka landslagið og fara. Við viljum fá meira köpum. Á næstu árum verður ráðist í miklar framkvæmdir á svæðinu og ætlunin að þarna verði blöndu byggð með ýmiss konar starfsemi tengdri kvikmyndagerð sem á annarri menningu, auk íbúða og hvers kyns þjónustu. Mín hugmynd að hér verði íbúðabyggð, jafnvel restaurantur og kaffihús, alls konar bíó, siglingar, baðstafur, að þetta geta allt farið saman í þessi nútíma umhverfi sem við nú. Það bara gæta því að þessi gott hljóð hérna, en þetta sé lifandi svæði sem gaman að vinna. Og eftir 5 ár þetta komið langt. Þá við farin að sjá þetta. Þá líka gámafélag og fleira farið. Það kannski hluti að því að það getur fara að byggja þetta upp eftir að við fáum þessi starfsemi í burtu. Og ég myndi að 10 ár verður bara gert. Ef þetta dreymir stórt og þá verður það. Ef þetta dreymir ekki þá verður það ekki definitíð. Þannig að mín reynsla svo að eins og einhvern veginn að þetta fyllir sig líka einhverju leyti út af því að þú ert búin að búa til voljúmið, þá kemur efnið inn.